acılarımın en tatlısıydın. Kalsam kendimi üzecektim, gitsem seni. Ne gidecek kadar korkaktım, ne de kalacak kadar cesaretli. Korkma dedim kendime. Ölünce geçer, korkma. Ama ölmedim. Ruh kanserimle birlikte yaşamayı öğrendim. Senden daha çok, daha erken çıkmıştım ben yola. Ve yola çıktığımda aşkın, ömrün en uzun, en sessiz üç harfi olduğunu bilmiyordum. Aşk bir kelime ise, bin kelimesizlikti çünkü. Öyle çok sustum ki sana, kendi sesimi unuttum adeta. Sana dilsizliklerden yapılma bir lisanla geldim, anlamadım. İki ayrı uykuda iki ayrı rüyanın birbirine dokunması gibiydi aşk. Sen bunu bilmiyordun, koydun. Aramızdaki fark buydu. Sen ateşin yaktığını bilirdin, ben ise ateşte yanmayı. Öyle bir yerdeyim ki şimdi, ne seni sevebiliyorum, ne de senden başka birini. Belki de uzatmalar bile bitti bir mücadelede, duymazdan geldiğimiz o son düdükle. Ve biz kandırdık ayrılığı. Kandırdık bittiğini kabul eden yanlarımızı. Kendi yokluğumuza birbirimizin varlığını ödedik. Anladım ki ne sensiz yaşayabiliyorum, ne de sensiz ölebiliyorum. O kadar farklıydık ki birbirimizden. Ve aşk o kadar aynı yapıyordu ki bizi. Zamanla ben sana, sen de bana benzemeye başladın. İçimizde felakete benzeyen bir ümitle tanıdık bir uçurum kenarında uyuyorduk. Bir gün düşeceğimizi bile bile. O kadar eksikti ki hikayemiz. Bitip bitmediğini bile anlamıyorduk. Üç yanlışımız bile olmadan elimizdeki tek doğruyu kaybettik sonra. Ve birbirimizden hayatlarımızı çalmaya başladık. Bu çalıntı hayatlarla elbet kendimize yakalanacaktık. Ömrümün bekleme odalarında ben senden derdime deva istedim. Sen bana devam dedin. Kimin sonu kimin başında bilemedik. Beklediğim her istasyonda içimde seni götüren bir şiir geçti. Yepyeni sensizliklerim oldu, yoktun. Peki yoksan bu yaşadığım neyin yokluğuydu? Olmayan bir senin yokluğunu yaşadım. İçimdeki yabancılara adresler sordum ve bildiğim bütün yollarda kayboldum. Kalır gibi gidişlerini izledim önce. Sonra gider gibi kalışlarını. Ve anladım ki ne sen gidebiliyorsun, ne ben kalabiliyorum. Öyle bir hayat yaşıyoruz ki şimdi ağlamak gülmenin mahkumu. Gülmek ağlamanın gardiyanı gibi sanki. Ve anladım ki ne seninle ağlayabiliyorum, ne de sensiz gülebiliyorum. Belki de sen aşka aşıktın, ben üstüme alındım, bilmiyorum. Bir gün gerçekten seni terk edebilecek miyim, onu da bilmiyorum. Üzerine sinen benim kokusunu duymadan yaşayabilecek misin? Çünkü senden geriye sadece sen kalana dek terk edilmiş olmuyorsun. İnsan yaşadığı anın değerini yaşadıklarından ötürü değil, neler yaşayacağını bilmediğinden ötürü bilmez. Seni çok seviyorum.
Bir gün seni terk etme gücümü kendimde bulup bulamayacağımı bilmeye bilmeye. Anlıyor musun? Gel biz olalım demek kolay. Benimle hiç olur musun? Benimle hiç olur musun? Bir Kahraman Tazeoğlu şiiriydi. Thank you.